IFM News. Lokal. Idol Dance, go ahead. Nagsamang iti sanggunang panusod, iti kumplainan, iti barangay Botong, iti barangay Kabungandi, aga po iti problema at kinaringgor, iti may isang public negosyo, iti nagakamat nga lugar. Wala ni Vice Mayor Carlos Fariñas, iti reklamo ket na aramid babayan iti petisyon, iti doon nga barangay, pangipelang kanito operasyon, iti may isang Japanese resto, iti highway, nasakop iti nadakamat at ang barangay. Iti problema da, naringgor iti rabi, iti kasamit na iti riri, iti nakamat ng lugar sa Tagapunang, dan iti Lawaga City government. Iti kano pa July 11, Idol Bernard, yung dalong dito pisina ti Mayor, yung awan ti aksyon na, sa Tagapunang nagsurat dan, iti sanggunang panusod, para talang iti panakasalbar, iti parikot, ano mabalin, may baba, iti oras ti panaglukat ti gitoy hanggat di nga aglagas iti napigit nga trabi kaputan makaringgor dagiti residente ti napigsa nga sound system kasama din aduro iti riri pangipalang iti atoy nga pwesto ay global kasuman iti panangilawlawag panibasa ni Vice Mayor Carlos Fariñas tinalakamat nga petisyon ti duang nga barangay iti Sirad Pilawag. With the concerned and affected residents of Barangay 50, Butong, Suba Road, Norte. Intema na mo yan, dito nga na, nakamata report, tinutukan ti IFM News team. Tuloy-tuloy, dito nga coverage. Club and Japanese Resto located within our vicinity. They request that the establishment operating hours be restricted to 12 o'clock midnight to mitigate the disturbance it causes. Since the start of the operation, the establishment has been operating as late as 4 a.m. every Friday and Saturday. This has caused significant disturbance by nearby residents, particularly from 2 to 4 a.m. which when customers, many under the influence of alcohol, become unruly. These disturbances often involve loud shouting, arguments, and at times physical fights on the streets outside the establishment. Additionally, their sound system is excessively loud and customers inside the establishment often shout along to the music. The noise disrupts the peace and order and prevents residents from enjoying the restful night. We urgently request that the business operation be limited to 12 a.m. because before this establishment opened, our barangay was a peaceful and orderly community where residents could enjoy uninterrupted rest. However, the current situation has created significant noise pollution due to their excessive loud sound system and the behavior of the customer outside. Yata, Bernard, tilang dadawag na iti jay ang patinggat alas 12, iti sa makaturog met, iti maringguran, kasagot iti petition letter daket napigsakan dato'y sound system. Music, go on. May babalang DJ our hours of operation iti nakamatag sa nga pasjak negosyo Idol Bernard. Kada tiket na subli ni Paiman iti kamuti ti Kisan Order ng Senator ni Nicolas tabi tiket masulbak iti parikot ito'y residente ng mapektaran ng operasyon iti may isang restobar ko nung aming kita mumayawasan ito'y agaragsa sa agikis nila among beta among masya ka na ito'y Idol Bernard mahilig iti kasong klase iti panag-wine up makasong ito'y masapon tayo ma-refresh iti bagbagi o palang iti kasong klase iti business ket sa adalatado ito'y mayawasan adalas na iti pagreklamo no mapektaran da iti ringgor iti agaw lang ng murna iti diskoras ti rabi Idol Bernard. Damag pelang maramdamis mo iti sanggunyang palusod Idol Benicialitio sa taas aramen.